Urian itu hatta sadarion tanggal 25 Desember tahun 2022 ima pamusatan ni sude las ni rohatta mames tahun parningutan hadu tubuh ni tu hatta Yesus Kristus marpungudo sude akan aporsea maka muliatehon balga ni asi ni rohani debata namanongos anak nana sesedai gabi haluau ni sadok manusia atong sian hami parladu hu pasat kami ma Tuhamu saluhutna. Selamat hari Natal. Selamat hari Natal manang Tuhamu aka amanami dohot inanami panhaldo di Uriau. Gabi daging mahatay jalan maringanan di tonga-tonga di hitaon. Atong tapahibul marohatam majakon ibana tu di rohata nang di parsaurata marhite parminggota di obason marede mahita kudul mahita marhite-hite goar ni di bata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di porbadia amin. Dungi gabi daging mahatay jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon jadi hidahami mahasangapon na so nasangapon ni anak sasada nasian amay gok asiniroha dohot hatuaon. Haleluya. Martangi yang mahita ale Tuhan debata ama namin na di banua gijang madok moleate do hami tuho ala ni godang ni asi do tolong ni roham di hami ay di basa-basaon hodo anakmu na sasadai tu hami na di pardangolanon asa malua hami marhite-hite ibana sian dosa dohot siat hamatean sa leleng ni leleng na upang ido hami tuho say sodangi marohan nami na holom marhite-hite tod di parbadiay akup nii say parrohay mahami
asa huboto hami madok mauliati tuho, asa tarapul situturo hanami di hagogoton, doho di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede kita. Tatangihon ma patik ni debata sian surat ni si Joshua bidu 24 ayat 14. Ope say habiari hamuma Jehoba jala marsihohot rohamuna mangului ibana di bagasan hasit tongan. Jala ului hamuma Jehoba ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu debata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mared dehita. Topotima dosata nagudangi martangyang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hajasan ni dosa di hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haulongan ni roham.
Saya asi maroham dihami akan mangarsakon dosa nami. Asahu pasat hami diri nami tuho, gabi pilihan na mangulu, jala na badia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi maha tabaga-baga taringot tuhasan di dosa. Songonod do pakaholong ni debata di Portibion. Pola do anak na nasasari di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di bana. Asa hanguluan na saliling-liling na di bana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Marede ita. Tatangihon mahatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion. Imarta surat di Jasaya sia ayat sada sahat rodi ayat onom. Songonon ma didok disi. Bangso na madalani di bagasan haholomon. Marnida sada panodang na bolon. Nunga di patorop ho bangsoi. Nunga dipadiri ho ibana halalas ni roha na bolon. Ay nunga di penggolon ho auga na apetu ibana. Dohot batahi ni abarana. Dohot lising-lising ni namangadu ibana. Songon uju di ari median. Ay nung nga tubo dihita sada poso-poso, dilehon tuhita sada anak,
pape tua barana do sugut harajaon, jala bahenonna goarna. Bayan hagagada ni harajaon doot hadameon na sumarujung di habangsa ni si Daud dohot di harajaon nai. Ido sahatna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Maredde hita. Hatidakon ma hapursiaw tay songon na hatidakon ni dongata sa hapursiaw di sadok portibion rap ma hita madok au porsia de bata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumopa langit dohotano au porsia Rasul. Amin. Tabi gema tikting namasa di tengah-tengah ni huriata di bogasan minggon. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita saluhukna. Tapai hutihuk matiting nama ragam di Minggu 25 Desember 2022. Naparjulu guar ni Minggu. Guar di Minggu ta sadarion Minggu pesta parjulu parningotan ari hatutubun Tuhan Yesus Kristus. Manang pesta Natal parjulu. Topik Minggu gabe daging mahatai. Nomor 2, papungu pilihan amplop Natal. Di minggu ta di bulan 12, tapatupado papungu pilihan amplop Natal di huriatta selama bulan Desember. Di pasahak mai diganu parpunguan pilihan paduahon dung sipul jamita. Nomor 3, ulaun nabadia. Di minggu sadarion ima pesta Natal parjolu patupaun ni huriatta do ulaun nabadia di tolu sesi ima pukul 7
pukul 10 doho pukul 10.05 WIB taparadi madirita laho madoho tisa. Napaupaton pelea bulanan doho iuran diakoni sosial. Mauliate ma di pasak huria tu sudah ruas naung pasahato pelea bulanan dohot iuran diakoni sosial. Sahat tu bulan Desember 2022 on. Tuakan aso pasahato dope taingok maamanginang makarikoton pahasahatot sa ganuk bulat tuhuria marhite perhalado sektor tabi. Nomor 5 jadwal Natal. Jadwal Natal di huriat taminggon ima Natal gabungan di hari Senin 26 Desember 2022 masuk pukul 10 WIB. Perpunguan bodari ujung tahun di hari Sabtu 31 Desember 2022 masuk 2 sesi. Ibadah di pukul 15 WIB, doho ibadah di pukul 10 WIB. Doho minggu tahun baru di hari Minggu 1 Januari 2023 masuk di pukul 10 WIB. Napaonopon kebaktian pukul 00. Di tanggal 1 Januari 2023 tapatupama kebaktian pukul 00 WIB di Bagasta Ganup. Tapak kema acara na pinatupani huriata nanaing sagihonon ni parhalado sektor tabi. Napapituhon majaha surat sentralisasi keuangan. Dung sipul majaha titing tabigema pembaca surat tentang sentralisasi keuangan. Napawaluhon torop ni ruas nama dohoti permingguan tanggal 10 Desember 2022. Godangna 605 halak. Napasiahon ruas nama ulang tahun. Ulang tahun kelahiran 55 halak. Ulang tahun pernikahan saplonom keluarga. Padita doho perhalado hakabi Pecimanggis pasahaton selama ulang tahun kelahiran doho pernikahan. Periode tanggal 10 sia sahatu tanggal 25 Desember 2022. Hatane debatana pasikopolas nerohamuna tersurat di Psalm 10 ayat 12. Sai parohai mahami mamilangi akka ari-ari nami asa dapotan rohan nabisuk hami. Nomor 10 pelea bulanan strip tahunan. Torok na pasahato pelea bulanan di bagasan mingguan godangna saplopak kakak. Jumlah 6.700.000 rupiah. Nomor 10 sada pilihan iuran diakoni sosial. Torok na pasahato pilihan iuran diakoni sosial huria di bagasan minggon sia kakak. Godangna 1.125.000 rupiah. Na pasapul duahon keuangan gereja. Huria 27.010.000 rupiah. Pembangunan 2.441.000 rupiah. Pusat 1.170.000 rupiah. Amplop Natal 4.607.000 rupiah. Jumlah 31.220.000 rupiah. Molo tungadong pilihan naso tercatat manang salah redaksi akka piliani asa dihubungi matu perhalado radedo hami padenggaton. Songoni matiting na masa doho si pamasao di tonga-tonga ni huriata saya di pasu-pasu tuhata mapiliani bain sangap di goarna. Amin.
tabegema surat sentralisasi sian pusat. Pearaja tarutung 14 Desember 2022. Nomor 1607 garing 030 garing 12 Romawi garing 2022. Hal sentralisasi keuangan. Na pinarsangapan amanami inanami parhalado dohot ruas ni Huria HKBP dengan perantaraan pendeta resort di Inganat Tabe. Asini roha madihamu dohot dame sia debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus dohot sia toddi perbadia. Amen. Tamasitu tudo madok mauliate hita tu debata perdengga basai ala asini rohana tarbahen hita manguduti akka pakkobasyota mamulus akatikki saha rodi aris sadarion songon naung taboto nunga ditotopo sinode godang pa ono pulonopon HKBP na di bulan Oktober 2022 nasalpu ima sentralisasi perhepengon namar sakap patujulohon roha namar siurupan di namula ulaon hadosan equality marhasitongan justice manahan substansinabel hasadaon lau mangeyahi dohot patupahon rumang nadumenggan di nasumarihon dohot manggonopi balajo ni akka pangula so mardiaibar inganan pangulona di sadok huriata songoninang dohot na pasauton akka pakkobasyon sian hatopan saha tuaka resort dung sidung sinode godangi maruduk do akka pakkobasyon na tapatupa ima marhite akka rapo di Huria resort distrik lembaga dohot di hatopan taha mulatehod do parsitutuon ni akka parhalado di resort niuluhon ni padita resort songoninang distrik niuluhon ni akka pareses napatu parapo anggara tahun 2027 na hobartu sentralisasi songonido naung persitutuon ni tim sinkronisasi na pinabaki ni Eporus lau pada sipon pakkobasyon di rumang ni administrasi dohot akka sisia-sianna lumobi di hajuara bagason di nanaing bongot hita tu sentralisasi perhepengon ima mamuka ari sada Januari 2027 naro dinalaho patauhon hita padalan sentralisasi di patupa tim sinkronisasi do pembinaan dot pelatihan di opat wilayah ima wilayah Perjolo di auditorium HKBP Seminarium Sipoholon wilayah 2 di Aula Universitas HKBP Nomensen, wilayah Tolu di Pekanbaru, wilayah 4 di HKBP Sijantung. Laho makobasi sentralisasi hobar tuha putusan ni Sinode Godang pabangkiton nama sada Badan Naginuaran Badan Pengelola Sentralisasi Keuangan manang BPSK. Badan Nomma nama kobasi sentralisasi perhepengoni ia haroroni bohal si pakkeon ni badan on di nama kobasi sentralisasi keuangan ni songon naung ditotop Sinode godang pauno plonopon ima 55% sian akka pelian na di Huria tabani haroroan na asing na somaralo tu aturan ni Huriatta sian na 55% oma pakkeon ni BPSK manggonopi balajo ni sude pangulan nagotiki balajo ni pegawai HKBP program hatopan program distrik program resort operasional ni kantor pusat lembaga distrik do resort sien na 45% nari na tading di Huria ima nagabe bohal ni Huriai dinalaho patukon akka pardabu-dabuan ni Huria manguduti dohot mangumenea ini akka ulau dohot pakkobasyo di tongan ni Huriai hobar tu persuruan ni tuhata
napadirion hita dohot huriana asa marparbuyehon akan adenggan songon natarsurat di Yohanes 15 ayat 16 sinosoama dihita saluhuna parhalado ruas do sude pangula asa marhite sentralisasion lam takasta patudu rohana marsiurupan songon nani igil ni teman ni sinode godang pa ono plonop pon HKBP marsiurupan mahamu akka mamorsan akka naduk doki imadalan mengaradoti patik ni Kristus tersurat di Galatia 6 ayat 2 pos doroha sentralisasi perhepengonon gabedalan makehei roha namar syurupan di sude ruas dohot perhalado ni songoni si nasionalon marpanidangi tujuluanon ditongani huria masyarakat dohok bangso anggia ma sentralisasi perhepengoni bolas mangeahi hai baruon di pakkobasyota jala saurdo mai tutuhan tahun orientasi pelayanan ni HKBP 2027 na mengodolhon profesionalisme dalam penata layanan songonima pinasa tuhamu saluhuna tuhama nama dongani dohok mamasu-masu sadok perhalado dohok ruasna dina mangarade rohat tabe di minggu Adpenon marsanga matuhani marhite huriana tabe mardonga tangiang huria HKBP Batak Protestan Eporus pendeta Dr. Robinson Butar-Butar tertanda tangan maulia tema dihita saluhna songonima titing nama sadok sipamasaon sadi pasu-pasu tuhat tamai baik sangat diguarna amin. Tabe gema de puji-pujian na sinuarahon ni korgabungan ama.
Marede mahita, uhut matawapungu pelian naparjolo ima sedaa dohot sadabe. Ulina
Dame di debata na sumurung sian saluhan roha, ima na mangaramuti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dihita salutna amanami do inanami nang sude tahe sian danak remaja na posobulung di namarlas ni roha hita di pesta perjulu di perningotan di hatu tubuh ni Tuhatai Yesus Kristus. Tamalas rohata memuji Tuhata laos di bagasati kion ati beha hita dang dupe tapasahat lasni rohata tudongata masih jalan maju hita di labuk tabi laos dogma selamat hari Natal. Mau lihat madi Tuhata, selamat Natal madi hita salahutna. Barita nauli nagabi ujahan di lasni rohata di minggu sedarion imadi pesta perjulu perningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Ima na tersurat di Evangelisi Yohanes bidusada hujah masian ayat sada ro di ayat 14 songono madi di sini. Dimulanai nunga adong hatai jala saur tu debatado hatai jala debatado hatai imana saur tu debata dimulanai saluhut nai marhite sian hatai do ubain nama jadi jala dang adong nanggo sada sian nang jadi ina so marhite siani di bagasan hatai do hanguluan laos hanguluan do panodang ni hajol maun. Namar si nodang do panondangi di bagasan nahulum. Alai dang di jakon nahulumi. Hehe do sada halak sinuru ni debata si Yohanes do goarna. Si tindangi do ibana ubahen naro. Asa di hati dakon panondangi anggiat gabe porsea saluhut namar hite sian ibana. Dang apala ibana panondangi nama katidakon panondangi do tahe. Alelunga madok ro uju itu portibion panondang nasi tongi nama nondangi nasa jolma di portibion hiat do ibana. Dalam marhite sian ibana lomba jadi portibion HP dan ditada portibion ibana. Narodo ibana manopot na di ibana hian. Gabe dang dicakon akana di ibana. Alai manang napiga nama jakon ibana tu sido di lehon huaso. Asa gabe anak ni de matana sida akana porse di goarna. Ima akana sotu sian mudar manang sian sakap ni daging. Manang sian sakap ni bawa tung sian de batado. Gabe daging mahatai jala maringan di tonga-tongani hitaon jadi huida hami mahasangapon na imahasangapon ni anak sesedana sian amai gog asini roha dohon hasitongan imahasahatna di hita salutna na hinaholongan di bagasan Tuhatai Yesus Kristus molo tapayut hihut di barita Natal lumubi nabudari hita marpungung takas do ditaringoti songo diama di buah-buah ni siapa dan narobi akapanurirang napa buahon ro nama si peluai di tonga-tonga ni sada luat namar goar Betlehem nasot taretong ibana sada luat manang hutana met dui alesianido haroroan ni si peluai. Jala boy do honon di tonga-tonga ni akaharon ni Tuhan Yesus tu portibion masay gudang do sa sitong na alit manang boy do honon dang dapot di pikiran ni hita jolma lumubi na sumakaporsiay hatan itu hatta lumobi mainang di bagasan turpukon molo didok do gabi daging mahatai jala maringan di tonga-tonga ni hitaon
Jadi widahami mahasa ngaponai imahasa ngaponi anak sesadana sian amai go asini roha dohon hasit tongan lamima mau di jalo jolma ai boido masa debata nasangap gabi jolma teh ba ulu do jolma nadidok songo sada di bata ibana ikon tuat ibana tu portibion gabi jolma masih turuk bate molo dipikiran ita jolma tutudo diamu maka nahina kolongan anggusian logika ni hita jolma memang dang dapur rohate molo didok ibana sada raja si balua di tonga-tonga ni ngoluta ba tung ikon tubuh ibana di hutan met ikon di tano na ribur imana taring ngoti na bodari ate molo ibana de bata nasangap ibana ay buasa iku gabi jolma ali di sido sa sitong na mutihan no umarga di tonga-tonga ni hapur siaw na Papua di bagasan de bata parholong rohai tu tonga-tonga ni portibion di sido neng petuduhon na imana kiningan di dok haluwaon nasian ibana asa malua jolma siat ihot hadusaon manang hamatian asa parjabar ibana di hanguluan di arisogo odo ipolani sasitongna buasa belga di pestahon gan jolma di portibion taringot Yesus nah tubuh di bagasan portibion nagabi lasni roha dengan jolma te jala odo na sada nang lasni rohata te molo ulu do di dok nakiningan di bata nagabi jolma gabi daging mahatai babuahon na tutusi tutudo debatana tahap porsiai ima di bagasa Yesus Kristus rade ibana mangukap dirina laho makaholongi hita molo ngaukap rohani tuhata makaholongi hita paluaho kia siap perdusan ut seda pakirimon na mangulu di hita babua nang di tonga-tonga ni ngoluta di perdalan ni ngoluta nang di panggulumiton di saluhut ngoluta ai di sido jupak kita ma sadalas ni roha na boy do hita di palua sian akar ragam akana mangi hoti ngoluta imana di tanoon napasoraton ngoluta si pata gabi dau sian akalas ni roha ido didok Tuhan Yesus nang di aka perdalanan na duk tubuh ibana audo dalani dang adong satu amai anggo dang marhite-hite siang ahu do panondangi aku lah terang imana di suara honi si Johannes sinakiningan babua ibana panundang na tutu nama nodang di portibion nama nodang di jolma manodang di galup perdalang ngoli jolma asa boa asa tiur ngolu ni jolmai marnida di perdalanan ibana di tonga-tonga ni aka parangulat tayate molo tasadari do di bagasan ngoluta memang anggodang di sinodangon ni Tuhani hita di ngoluta boy terbain hita lau mangula dia kaulat tadok marlas ni roha di tonga-tonga di portibio tak terbain nate jalan nunga taida te di peralin ngoluta sian arina salpu ate nasai laon godang do aka parukilon godang do aka abat-abat sangatu partikianon ale alani hapor seau taido nama nodangi ngoluta ima di bagasan Yesus Kristus nama nodangi salu peralin ngoluta aha penamasa na boy tadopi di tonga-tonga ni ngoluta na tahu mai boy paluau na asal mapor sea kita di bagasan ibana odo na umarga di tonga-tonga ni ngoluta ya te dak kolan songona udok na bodari molo hita marnatal gudang do hirana hampir serupa do hirana ulang tahun Tuhan Yesus ate dangi ya te
ngau patorong na budari anong do beda na yate molo hita marulang tahun di pagalak lilini dungi ahado tay deta tiup lilinnya di pamati lilini yate tebuk tama hita umpamanakan panjang umurna anggo Tuhan Yesus sudah tubuh di Portibion sian nama te du lilini tabagalak sonang borngin na iya de panondang ndak boto te asugari contohna 7 lanon dicoba hamu molo 6 ulang tahun galak lilina umpamana dipagalak lilini ya te asa marsi nodang alai di arah semen maju ate sotung na nadia te ada ku boto kadang-kadang bahasa di topi ya te alai iko dibangun dipagalak nai ai api ni to dido simbol di bagasani asa galak nang di hapor siata galak nang di aka sude ngolu taong mangadopi aka namasa di hasiangan te au moluhuri mangi-mangi di tongah-tongah ibadah ngoluda memang luar biasa te pasu-pasu ni Tuhan ya te di hita dak sude dope makilalon song namarnata song kita unate be satu tikion bahasa lu hita sudi ya te kan ngagudang nasomar masker bahwa memang luar biasa do tenaga ni asini rohani Tuhani di nalo mangolati akasahiti ya te idoi arong nama sahiti tadi sota he nong ate mbak kubereng haru uap ni udara uap ni baru ate akan na baju baru omak klimaks na ya te gudang nai baru doi akasasak nai baru mau bereng ate badak nai baru mai itu tuh dotong memang namar natal lu hita las rohata lasbi rohata apalagi dia denia ka ama gabungan nakida te so hia do di boto na zida badok gloria in excessi deo asugaru sukun di boto hamu do lapatan nita he asal madi bege ate las roha namar natalon ida kan idoi ale di boto Tuhani alani las ni roha dia ka ama odo te nak pehita gudang do umpama darang pola mulak tu bona pasogit manang alani argani ongkos noaengo nate do na asing dan namoru ya te alani aha Yesus telah lahir di dunia ini memberikan pengharapan memberikan kuasa idona didok nakiningan di ayati ailai manang piga do nama jakon ibana di ayat 12 tusido di leon huaso asa gabe anak ni debata nasida akana porsea di guarna kuwaso ni debata na toktong mardalan jalan masa di tonga-tonga ni luhan odo las ni rohatta dung tahap prosei tubuh Yesus di bagasang ngolutta tasitona memang secara sejarah 2000 tahun asal puate dan apalagi na tataringo tinoaing alai tubuh Yesus pabuhon nunga takas di hilala rohatta do basa-basa ni tuhata dung roi mana tu portibion jala di pasat ibana mahaluan marhite silangi di sido tahap prosei gogo huasoi di nalo mangurupi ngoluta laho mandalani akan ngoluta siganuk pari iate tualima roh Tuhani marhite Yesus Kristus pabuaon ahudo panodangi ahudo dalani jala gudang dope di patorang Yesus ibana do dalan di hita atong di hamu manami do inanami nang hita salutna marpos ni roha mahita te unang mabiar hita te na manguluan molotung di do kalak be tahun 2023 na songolon maol doi krisis energi nina krisis on nina songona julu siap lu krismon krisis moneter dono tama sonaria te krismon gabe Kristus monang idotong krismon Kristus monang di hita alaniaha ala takas roi bana tu portibion asa monang hita saluhna maralohon simbolis maralohon akasubia akana sipata mabiari di ngoluta
asa monang salute hita mangalo lumobi diri tau nate rohat tau nasipata mambayan hita gabe sorat manang madabu di tonga-tonga ni ala mengadupi akan nama sao nate. Itu sebabnya ada perkataan musuh yang paling terberat, musuh yang paling besar dalam hidupan bukan siapa-siapa, adalah diri kita sendiri. Alai molo nungah hita mengasahon Yesus nong tubuh di bagasan ngolu haprosyota na tau monang do hita sahat rotu ujung na hita laho mangula dia ka ulauta tubuh ma Kristus di bagasan ngolum asa boy si bain dame si bain lasni roha si bain tua di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluta. Amin. Martanyang lah hita mau lihat tema Tuhan diajari hodo kami di bagasan tikion merlas ni roha ima dinalau mames tahun di perningotan ari hatutu bumi nau takas huauho kami do huhi hilalah kami aka huasom asini roham nau mardalam mangula di tonga-tonga ngulu nami asi maroham ale Tuhan papos marohan nami marhite ulau ni todi iya le Tuhan na marturasi tu bagas roha pikiran nami asa takas kami ali Tuhan gabi marpos ni roha kami tuho dinasa akang ulu nami mau lihat ma di ho ali Tuhan marsangap maho ali Tuhan di bagas ulu nami jala pujion nami maho ro di saling lilingna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Tak sambut mahatan itu hata marende mahita lau suhu tapasak ma piliata ima lumobi secara khusus tu emergensi diakoni sosial emergensi caritas HKBP dohot tok-tong tapasahat ima pilihan amplop tate dinalau marnatal dope hita marsugut ima makulupon ari natali marende mahita. Alas
Amang gulto. Amang. Ditoro. Uriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus masuk mahitan waing tu ulaw na badia adorang solta ulahon ulaw na badia parjuloma huswaraho kami tu hita salhona tu akka na somakatidakon haporsyon na manang akka na somalua dope doho tu sudi ruas ni huria natongon waing hona ruhut parmahanion pamitsangon asa unang majo maddohoti ulaw na badion. Tapasonang marohata maridehita bukwede 152. Damai ni debatan na sumurung sian salhut roha, ima mga ramoti ate-ate muna, dohot roha muna, marhite-hite Kristus Jesus. Amen martangyang mahita. Ale Tuhan debata para si roha na sumurung amanami na di Banua Gijang. Asi roham topot mahami na pungudison, adorang hupangan hamian non perpadanan na badiyay, lehon matod di parbadia tu ganup hami. Asa ditubuhon haporsyaon na mangulu di hami. Asa positutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop hami. Pargogoy mahami maswadahon diri nami. Asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami. Jala asa ditubuhon haporsyaon na mangului. Saitaiti rohanami. Asa lam malungun hami tu Banua Gijang. Asa say masihol hami paymay mahon haroro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naung pinarhamaol ni debata, itasakap noaing mangaton perpadanan na badiyay. Dibaheni tatibang majumolo, manang natau hita marulaon na badia. Asa unang honauhum manang ise siyan hitaon. Ay holan na uduk roha, jala na manol soli rohana ala ni pabahenan na nasoture. Jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tau mangaton parpadanan na badiyay. Alay akan adohot marulaon na badia. Unang be dioloy sibolis. Unang be didak dati mardosa. Tung padaw hamuma rohamuna siyani. Tung gotapon hamuma hosom dohot lateni roha. Alay paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus. Naung mate jala naung mula mangulu humokop hamu, asa tau hamu mangaton parpadanan na badiyay. Dibaheni tatakasi majolo rohat tabe, jala alusi hamu ma suku-sukunon, jongjong ma hamu salhut. Di parhatutu rohamdo, halak pardo sa hosian hatutubum, dohot ala ni pangalaw sim di patik ni debata. Molo di parhatutu roham, dokma olo. Namarsak do roham ala dosami, jala dipangi do roham neng malua ho nuaing siad dosam.
molo songoni roham, dogma olo. Olo. Di parhatutu roham do, naung ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon pangoluhon pardosa. Ibana naung mate doho mula mangulu humokopho mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham, dogma olo. Olo. Olo doho manggotapon sian roham, late ni roha dohot hosom ni roha, akup ni i olo doho mardenggan dohot halak na mangarsahiho, jalana olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni dewata sudi dosam, molo songon ni roham, dogma olo. Atong tapau duk bema rohata, jala tatopoti masudi dosata, ihuton hamu matangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami, ay jot hulawsi hami patikmu. Tamado hona uhummu hami nuaing dohot sogot. Molo balos sonommu tuhami, hobar tu pabahenan nami i. Alay alani godang ni asi dohot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naung nilehommu humokop hami. Alani i ubahen nahum hami mangido tuho. Asima roham dihami, say jalo mahami. Say sesama sude dosa nami. Jala lehon tod di parbadia tuhami. Asa margogo hami mangalo nasa dosa. Doho mangulahon naho bartulomo ni roham. Saliling di tano oddo pehami. Amin. Atong hamu akan namanopoti dosa muna. Jala nama uas dia sini rohani debata. Say saha matuhamu nahina porsiaam muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus do hudok tuhamu. Posma rohamuna. Nunga sesa saluhud dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Anak dohotodi parbadia. Alea manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaonmu. Say saut malomani roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangoluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togi hon tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodona punah harajaon. Dohot haguguon. Rodi hasangapon saliling ni leleng na. Amin. Hudul mahamu. Mari demahita. Atong tangihon hamu matonan ni Tuhan Yesus, laho padirihon perpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa-gusagu bornginai uju tarjehe ibana. Didokma mauliate, diponggoli ma jala di parlehom matu sisian na huhut ma didok. Jalo hamu maon dagikku doina ni lehon tu hamatian homokop hamu. Bahen hamu masongoni, bahen parningotan muna diahu.
Jadi dung sunna sidamangan dibuat ma panginumani didok ma mauliate. Dilehon matu sesian nahuhut ma didok. Jalo hamu maun sude hamu manginum siani. Ia panginumanon padan nai baru don marhite-hite mudar. Nani usehon humokop hamu bahen hasesa hamu masongoni bahen parningotan muna dia. Atong nungga radisude Roma hamu ida jaladai hamu ma dengan basani debata. Jadi udut nisi muse Roma 10 halak martelu baris ma taratur di budi ni barisan 10 halak 7 lu.
Taparade edeta nomor tulu ayat sada alaman pitu jongjong mahita salhutna. Tuhan di bata ale todiku jalan nasa rohaku di bagasan memuji goarmu nabadiai. Puji ma Tuhan di bata ale todiku jala unang tung halupahon dengan basa na sudena. Ibana no mane sadosam sudena. Jala ibana pamalum akasahitmu sudena. Ibana paluahon hosam sian hamagon jala dilehon tuho dengan basa dot asini roha. Para si roha jala pardingkan basa do Tuhan di bata labat terima sila para si roha godang dang dibain tuhitan nahobar tu dosata jala dang di baloson tuhitan nahobar tu hajatotta songon asini rohani amana tu akayanakonna do asini rohani Tuhan di bata di akana maka biari ibana nungan takas di patuduan di bata holongi rohana itu hita dinamati Kristus humopop hita ujuk pardosa dope hita atong dalam malua mahita nuaing sian rimasna dunggabi parpitor kita hinohoni mudarnai dibayani sai pujioni pamangaku do rohaku do nasa pambenaku do Tuhan di bata olat nion ro di saliling ni leleng na amin tapasahat ma pilihan natapasa di bagasan tikion martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang hodo harorwani saluhut silan dikon na dinggan dot nasa uli basa na madiutus. Kupasa tami masian nilohon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na khusus di jolum. Pasu-pasu may jara ramoti.
asa bu perhasia kami pilihanon pati buluhon harjaunmu di tongah-tongah ni huriam doh di portibion buhai marohanami mar hite terdim asal mutadahami godang di selendhon mi tu hami asal girgiri hamandok moliati tu ho mar hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Di bata na toktong na sumar mula na sumar pasohotan hupuji hami ho ala ni saut sude tahim nau sinakapmu adorang somarujahan dope hasiang anon dak tarabat si boli sakapmu dak sudat tahim na badi dibain dosa nami ala ni holong ni roham na belga na sohadu duani dibain ni mauliate marohan nami tuho ala nau saut sakapmu ima parsurum ni anakmu gabe si palua jali si pangulu hami asa malua misian dosa hamatian dosian jalan masohot tami mangulaun dosa ope say asi maroham dihami togihon mahami tu anakmu say bain mahami gabe siluam na tu ibana asa upani halu jaun na hami alan na tinaun na berniti do hangaluton humopo pami asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana say sungguh lima huriam sadarion asa diingot habal gaum do haroroni anakmu gabe jolma lau panguluho kami pardosa saya sungguh lima aka parladu ni huriam mamari taun barita naudi tu salu kehalak naung patar hasangaponmu jalan naung jupang dame do asonangan saya leho mapitu naung kaptu hanak na sotu mandaho do tu para gua mona asing asa rona sida manguli Tuhan nami Yesus Kristus saya rajai masaluhut panggonggomi do aka suruan na asa diboto na sida naung dilian ho raja jala Tuhan na sumurung iro di saling lenga saya leho magogo tu akan na di bagasan panguncunan apuli akan na marsak jala balua akan na tergugun saya tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halang ala ni guarmu saya dongani jala pasu-pasu hami sudi akan na magodang rodi danang di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami amin alia manami na di bona gijang saya pinarbadia maguarmu saya Roma harajaunmu saya saut malo maniroham di bona tongon songonda di bona gijang leo matu hami sadari on hangulua siapari se sama dosa nami song panesa nami di dosa ndonga namar dosa tu hami una kami tujuan tu pangunjunan balua mahami sian pangagong di bagasan dame jalo hamuma pasu-pasu nasihat Tuhani di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di depakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim hari Natal madihita sude jalan mars si jalangan mahita di julum mahita te laos di tu siabirang manon mulak hita dung saya masih jalangan
ada fotoan